Nos ta mira ku último tempu ta tin henter e desaroyo rondó di e pandemia di Covid. Esei a trese kuné ku ta tin problema ku container, problema di karga, subida di transpòrt. Awor aki nos ta mira ku a kuminsá un guera entre Rusia ku Ukraina, kual esei tambe a trese kuné ku tin subidanan di preis riba merkado pa loke ta trata gasolin. Nos ta importando gasolin, esei ta nifiká ku Kòrsou tambe no ta bai skapa. Banda di tur esakinan nos a mira tambe desaroyonan den otro paisnan kaminda nan ta papia kaba di kuminsá protehá nan komunidat. Protehá nan komunidat dor di evitá di eksportá kuminda. Anto riba esei tambe aki rato lo mi bini bek kaminda ki plan nos tin komo meyo, ami komo e titular responsabel, kiko nos ta ban hasi pa di forma ku nos por garantisá kuminda pa nos komunidat. Pero tin den komunidat aki hopi ku sa bastante, anto tòg bo ta mira gritunan di popularidat, gritunan bisando mester kita akseins, gritunan ku ta bisando mester baha OB, gritunan ku ta bisando tur sort di kos, pero no ta teniendo kuenta ku e realidat. Pero nan ta zona dushi den nos orea, pero niun di nan no a hasi un análisis. Anto ora mi ta akinan pa dirigí mi mes na mi komunidat, tin bia tin kosnan ku no ta dushi, tin kosnan ku ta zona un tiki duru, pero nos ta trahando riba esakinan. Tin un grupo di profeshonalnan den e komunidat aki ku ta trahando, no awor aki, no ayera, pero ya nan tin lunas kaba, simannan ta trahando pa bini ku opshonnan real.